Bonjour, bon après-midi, bonsoir, good morning, good afternoon, good evening. This is your French learning partner, and today we're gonna have our video number 18. So let's get started with the video. Jour 18, 18e jour, l'imparfait du verbe être. Day 18, 18th day, the imperfect tense of the verb être, to be. Partie 1. Vocabulaire. Part 1. Vocabulary. 18. 18. 18e. 18th. Un enfant. A child. Quand. When. Curieux. Curious. Content. Glad. Toujours. Always. Jouer. To play. Content. Glad. Happy. Dehors. Outside. Souvent. Often. Retard. Delay. En retard. Late. Être en retard. To be late. Pour. For. Gentil. Kind. Gentil. Kind. Gentil with two L and an E at the end is the feminine form of gentil with only one L. Avec. With. Sans. Without. Les voisins. The neighbors. Le voisin. The neighbor. Bon. Good. Bonne. Good. Bonne is the feminine of bon. Très bon. Very good. Très bonne. Very good. En. In. Et. Mathématiques. Mathematics. Math. Après. After. Long. Long. Un voyage. A trip. A journey. Fatigué. Tired. La maison. Home. The house. À la maison. At home. Le week-end. Weekend. Weekends. Souvent. Often. Sociable. Sociable. Une époque. An era. Prêt. Ready. Prête. Ready. Prête is the feminine of prêt. L'examen. The exam. Par. By. In. Intéressé. Interested. Intéressé. Interested. Intéressé with a second E at the end is the feminine of intéressé with only one E with an accent aigu. Intéressé par. Interested in. À l'époque, back then. Partie 2. L'imparfait du verbe être. Part 2. The imperfect tense of the verb to be. Le verbe être à l'imparfait. The verb être, to be, in the imperfect tense. Être, to be, to be. J'étais, I was, I used to be. Tu étais, you were, you used to be. Il était, he was, he used to be. Elle était, she was, she used to be. On était, one was, one used to be. Nous étions, we were, we used to be. Vous étiez, you were, you used to be. Ils étaient, they were, they used to be. Elles étaient, they were, they used to be.
Partie 3. Quelques phrases avec le verbe être à l'imparfait. Part 3. Some sentences with the verb être, to be, in the imperfect tense. Quand j'étais enfant, j'étais très curieux. When I was a child, I was very curious. Nous étions toujours contents de jouer dehors. We were always happy to play outside. Elle était souvent en retard pour l'école. She was often late for school. Ils étaient très gentils avec leurs voisins. They were very kind to their neighbors. Tu étais très bon en mathématiques l'année dernière. You were very good at math last year. Je n'étais pas fatigué après le long voyage. I was not tired after the long trip. Vous n'étiez pas souvent à la maison le week-end. You were not often at home on weekends. Il n'était pas très sociable à l'époque. He was not very sociable back then. Nous n'étions pas prêts pour l'examen. We were not ready for the exam. Elles n'étaient pas intéressées par ce film. They were not interested in that movie. Au revoir. Goodbye. Please support the channel by subscribing, by liking the video, by commenting, by sharing. And please don't forget to activate the notification bell so you will be notified every time we upload a new video. Goodbye and thank you again for watching this video. See you in the next video.